Амшаԥаҽны, ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аныҳәа аҽны ауп аспектакль аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы аныҿио. Уи аҽны акыраамҭа зыҩны иҟамыз ҩыџьа аишьцәа раб иҩнаҭахьы иаауеит. Дара аибашьра иалахәын, уаҟа 19 шықәса зхыҵуаз рашьеиҵбы дҭахоит. Аха аишьцәа Манчеи Џьофики уажәшьҭа уи аамҭа иацыз ахьанҭареи ацәыӡқәеи рхашҭит, амҩа иаша иацәыхҟьеит, амал ихнахуеит, изакәанымкәа арҳара иашьҭалоит, ирхашҭуеит раб ирылаиааӡаз аламыс, аҵас, апатуқәҵара. Ҳанцәа, дхоуҵо? Иҵасым, уацәшәуа? Абасала иуҳәар ҟалоит аспектакль Амшаԥаҽны аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәеи ҳаамҭа иашьашәалоу ахҭысқәеи узырбо қәыргыламҭоуп ҳәа. Араҟа афырхаҵа хада ироль наигӡоит актиор Аслан Анқәаб. Иара имӡакәа иҳәеит ишымариамыз иҵоурам ахаҿсахьа аарԥшра. Зажәа цқьаз, зажәа ҵакы змаз, ацуҭа аҟноума, аҳабла аҟноума, дахьыҟазаалакгьы аишьара аҟноума, зажәа алҵоз аԥсуа хаҵа, еснагь ауаа ирабжьеигоз, анхашьа-анҵыша, иаҳа ишиашоу иаԥсуа ҵас ҳәа иҟаз ахаҵа, иара иҭаацәара аҟынтә иаахеит ахықәлаа дуӡӡа, ихшара дызқәгәыӷуаз иҷкәынцәа даараӡа ишакәым рхымҩаԥгашьа, иаанарԥшыз аҭагылазаашьа цәгьалазшәа игәнигеит, аԥсра аҟынӡа, даҳәо аҟынӡа днаргеит иҭаацәа, дызқәымгәыӷӡоз аҭагылазаашьа убри хаҿсахьала убри аарԥшуп иара, уаҩытәыҩсаны даарԥшуп, аха еиҳараӡак, са сгәаанагарала, автор убри иара ихаҿсахьа иадиҳәалаз ҳаԥсуара, ҳқьабзқәа, ҳдинқәа, аԥсуа ҵас анхашьа-анҵышьа, иахьа хәыҷык ҳацәхьаҵит, убри иара аб ихаҿсахьала убри иҳәарц иааирԥшыр иҭахызшәа, усшәа сеилкаара аҟны ус иҟоуп. Инасыгӡо ароль зынӡа сара исышьашәалаӡом, ԥсабарала аӷьеҩра сҟазшьам, аха иахьынӡасықәҿиаз ахәаԥшцәа ирбарҭахоит ҳәа азгәалҭеит Марина Арсҭааԥҳа. Апроблема аҭаҳцәа ироуз, нас ран лроль насыгӡоит ари аспектакль аҿы. Ан нас амал дахԥааны дамоуп. Лыҷкәынцәа еихаарго ҳәа дҵааӡом, нас илыдылкылоит рызегьы. Иҟоуп асоциалтә, политикатә, иаҳҳәозар, апроблема. Иахьа уажәраанӡагьы нас аҿар рҿы иӡбам аусқәа. Убарҭ зегьы ааҳарԥшуеит абра. Амшаԥаҽны еицырдыруа арежиссиор Михаил Мархолиа аибашьра ашьҭахь иҭихыз афильмқәа иреиуоуп. Аԥсны жәлар рартист, аспектакль арежиссиор, ақәыргылаҩ Шьалуа Гыцба ари акиносахьа аликааит ҳаамҭазтәи аԥсҭазаара аарԥшразы еиҳа ианалоит ҳәа иԥхьаӡаны. Шьалуа Гыцба аспектакль ахшыҩҵак далацәажәо иазгәеиҭеит, ишьҭыху атема даара изызхьаԥштәу шакәу. Сара исуалыз акы акәымкәа, акы згым егьыҟаӡам, аха сара исуалыз, сара сгәы иҭыхоз, сгәы шҭыхоз, абри абас еиԥш аҵакы аҭаны, абас еиԥш аиҿагылара аҭаны, абас еиԥш аӡә дазхәыцратә еиԥш изыҟамларызеи ҳәа, абри ауп сазхәыцны исылшоз ахәыҷала абри сзахаҵгылаз. Мшаԥаҽны реиқәшәара иахҟьеит абри ҳа ҳазлацәажәо, ауаа рышҟа инаҳгарц иаҳҭаху иахьатәи ҳпроблемақәа зегьы. Уи ҳәашьа амаӡам, аха иара абри автор изыҩыз Мархолиагьы игәы иалаз ауп еиҳараӡак убрахь сызхьаԥшыз саргьы. Аспектакль Амшаԥаҽны аԥхьарбара ҟалоит лаҵарамза 27-28 рзы, иалагоит асааҭ 19 рзы. Иара арежиссиор Михаил Мархолиа игәалашәара иазкуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.